Right. Hola, hola chicos. Hoy voy a lavar la ropa. Hace un día soleado, así que voy a poner una lavadora. Benjamín, Benjamín, ¿puedes lavar este vestido de purpurina? Es que se ha manchado con pasta de tomate. Y está un poco sucio, la verdad. Me urge, Benjamín. Claro que sí, cariño. Dámelo, que lo voy a meter en la lavadora. Bueno, chicos, el segundo... Espera, Benjamín. Voy a dar una vuelta con Purpurina, que se está comiendo su fruta de media mañana. De acuerdo, cariño. Aprovecha que el día está bien soleado. Ahora sí, vamos a agregar un poco de jabón en la lavadora. Pero antes, tengo que quitar la ropa. Abrimos la puerta de la lavadora y agregamos un poquito de agua. Y también 2 pellizcos de jabón. Y encendemos. ¡Wow! ¡Qué de espuma! También vamos a añadir el suavizante de una vez, suavizante rosa. Primero voy a meter mi camiseta negra, que huele muy mal. Y luego el vestido rosa de purpurina. Tiene una mancha de tomate que no sale. Y encendemos la lavadora. Mientras que la lavadora hace su trabajo, voy a preparar las pinzas. Las pinzas para colgar la ropa. ¿Ven qué bonitas son? Me las regaló Paraísa. Son de arcoíris. Agugú, agugú. ¡Qué bien te veo, Benjamín! Paraísa está haciendo sus pompitas. Espero que te lo hayas pasado bien. Justo acaba de terminar la lavadora. Voy a sacar mi camiseta negra para colgarla. Ya está bien limpia. Muy bien, Benjamín. Huele riquísimo. ¿Y el vestido de purpurina? ¡Uy! ¿Qué ha pasado? Se ha puesto de color negro. ¡Uf! Era el vestido favorito de Purpurina. Se lo iba a poner este domingo, Benjamín. ¿Qué has hecho? Hoy no lo sé, cariño. Creo que ha sido porque lo he lavado junto. Benjamín, no se puede mezclar la ropa blanca con la de color. Hay que separarlas. Y ahora, Purpurina. Oh, Purpurina, no llores, por favor. Te pido perdón. Ay, yo creo que Purpurina ya se ha puesto contenta. Eso es una buena noticia. Bueno, Benjamín, no pasa nada. Por lo menos ya aprendiste que la ropa negra no se puede mezclar con la de color, ni con la blanca. Hay que separarlas. Vamos a colgar el vestido para que se seque lo antes posible. Sí, cariño, yo también necesito tener mi camiseta ya bien seca. ¿Por qué? Me la quiero poner el domingo. Uf, ya he terminado de lavar. Estoy cansado. Ay, Benjamín, si solo has lavado 2 cosas y una la has dañado. Bueno, no pasa nada. Lo importante es el resultado final. Todo ha quedado muy limpio y Purpurina feliz. Chao, chao.